sude. Satu. Satu. Iya. Satu. Iya, masuk tiga, beropi. Ema do di hita. Tutup hamu sude. Masuk. Iya, ro ma hamu, ro. Nga marende parumaen. Ro hamu tulang, bereng hamu pahompumon on. Ro hamu hulahula nami, bereng hamu borumon on. Ya, Ucca Simanurung. Ema do Ma Andre. Lakon. Ma Andre. Ba, lakon. Lakon, ba do. Bapak ni Andre Sitorus. Sumpang i anggimi. Sudah. Sudah. berdua dulu untuk parumaen kami boru Silitonga. Hundul ma hamu, Inang. Ito dohot laengku, ro do hami pasahathon i ma goarna ulos pansamot i. Asa mansamoti uli, mansamoti gabe on tu joloan ni ari on di angka pinomparmu. Asa dohononnami ma hata panggabeanna. Binuat hau simartolu, tanggo ma i baenon panamparan. Horas ma laengku saur matua dohot leleng mangolu, luhut ma dihaliangi pinompar. Songon manjangkit si Sakeus tu hau galagala. Horas ma hita saluhutna digomgom asi ni rohanta Tuhan Jesus. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma musik ulos pansamot i. Iya, hadiahon ma, hadiahon. Hot ma di angka hatuaon. Iya, jemput hamu parbue pir i, baen hamu parbue pir tu lae dohot ibotonta i. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna laenami dohot ibotonami. Asa lujuluju ma tong. Hei, pagi. Horas, horas, horas. Iya. Ini gabe parsaulianna. Ro do ahu sian Sipahutar. Ai sarupa do ahu dohot tulangmu. Tulangmu di Sibongis, ahu di Silagiting Tonga. Diala ni balga ni rohanami, jala pasupasu ni Tuhan hujalo hami di tingki on. Pasahatonnami ma tu ho ulos na ganjang sitorop rambu. Asa hata ni ulos siganjang rambu i dohononnami ma. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas tu joloan ni ari on, sipasahaton ni Tuhanta tu hamu, helangku dohot borungku. Las ma roham, manompihon anak ma, manompihon boru tu joloan on. Ia di hata gabegabe dohononnami ma tu hamu. Giringgiring ma mandompakkon hostahosta. Tibu ma hamu mangiringiring, jala hatop ma marompaompa. Tiang listrik mandompakkon tiang telepon. Tubu ma anakmi hamu angka insinyur dohot profesor, jala borumu operator telepon. Tore do. Hata di dos ni roha dohononku tu hamu. Habang ma inna siburuk, songgop ma tu banebane. Molo sada hamu muruk, sada ma hamu sibaen dame. Songon i ma poda manang nasehat sian hami simatuamu dohot bapakmu Olivia. Las ma roham ito, sehat ma hamu. Digomgom Tuhan ma hamu, tarlumobi ma di tangiangnami. Sahat solu sahat dibaen holena. Ia sahat tu pasahat hami on ulos na ganjang sitorop rambu on. Sahat ma tu hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Songon i ma hata pasu tu hamu pargellengonnami. Di hamu parmusiknami. Baen ma ulos hela i dohot ulos mandar hela i. Manjalo pamasumasuon i sian pandita, sian gareja i. Leon ma sudena padan i na pinasahat ni pandita i. Tung na so jadi sirang ho inang, so sinirang ni hamatean. Jalo ma inang nangkinangku ulos ina. Ditumpahi Debata ma ho inang, rap dohot helangki. Ulos holong pe godang do hasian, sian na torop i. Dong mauliate, dong mauliate tu sasude na torop i. Mauliate ma tutu parjolo dohononta tu Debata. Ho boru, di ahu tetap do ho siampudan, hira huanggap do ho siampudan. Burju do ho marnatuatua da borungku. Diparrohahon ho do ahu na saleleng on. Ho do na paihutihut ahu. Tu dia ahu laho, tusi do ho dohot. Dohot do ahu, Oma. Molo huingot jo na jolo, di tingki mangula ahu. Sai dipintu do ho, holan painteintehon ahu. Ma, mama bawa apa? Jadi sai husangaja do inang, ia tung na antajau huboan, manang na honas. Ai sai ditomutomu ho do ahu. Nuaeng pe boru, nunga marsada ho dohot helangkon. Dipasada Tuhan. Nian, huboto do helangkon burju do, ndang godang hata ni on. Malo ma ho boru manganju helangkon. Malo do ho manganju ahu, alai malo ma ho manganju helangkon. Songon i nang marsimatua, malo ma ho manganju hami angka naung matua on, tarlumobi simatuami. Anju ma inang, anju ma simatuami, songon na manganju ahu da inang da. So tung dipaila ho ahu da, huboto, ho partuhan do ho. Tadi udah kau dengar apa yang dipesankan oleh hamba Tuhan. Ingat, Kristuslah dasar daripada keluarga. Ya. Molo tung adong sogo ni roham tu helangkon borungku, unang pintor tu ahu ho mangalualu. Alai, laho ma ho mangalualu tu simatuam, asa dipasingot nasida helangkon. Da boru da, pos do rohangku inang. Di ho pe helangku, ya, kutahu kurang pintar kau bahasa Batak, ya. Ini ada di sini namanya Mandar Hela. Ya, kau nggak parlapo-lapo, ya kan? Kalau bilang jangan dibawa ke lapo, tetapi kau ke gerejanya kau. Aku percaya itu. Tapi ini dipakai untuk adat. Ya, Mang, ya. Kalau salah boruku ini, datang sama mama ya, Nang, Mang, bilang, "Inang, ini borumu. Nanti siar saya ini dia, saya nasehati ya, Mang, ya." Saya percaya, saya percaya. Ingat, pesanku hanya satu, dasar daripada keluarga supaya damai adalah Kristus. Jadi Kristuslah buat kalian dasar dari rumah tangganya. Amin. Ya, boru hasian ya. Dapotan ma, Amang. Ianggo Mandar Hela on, na ingkon boanonmu tu paradatan i. Ianggo Mandar Hela on, tung na so jadi boanonmu tu pansucian i. Sihombing na burju. Jadi, ala hamu. Tuhan Yesus memberkati. Ia manang di angka tangiangnami, saut angka na pinarsinta ni rohamuna, saut angka na sinangkapan ni rohamuna. Asa songon nidok ni situatua ma dohononnami, asa andor halungka ma tong togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma amangborungku dohot namborungku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa i ma sitamba tua ma tong parlinggoman ni siborok. Sai dipasaut Debata ma di hamu tua, jala hot ma tong hamu. Emma tutu. Ai pe naeng ampehononnami ma ulos ni pamatangmuna. Sai diulosi Debata ma tong tondimuna. Asa sahat ma solu, sahat ma antong tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Sahat ma hamu saluhutna gabean jala tu parhorasan, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Amang pande nami, asa hupasahat hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Gabe, gabe, amang. Iya. Iya, awas. Sahali mangallit, alana sahali panjaloan na tolu on. Na tolu on. Iya. Barbaris jo denggan, barbaris denggan. Ambil barisan. Ambil barisan masing-masing. Iya, ambil barisan. Pasahat hamu ma raja nami, pasahat hamu. Pasahat ma, pasahat, pasahat. Pasahat hamu ma. Iya. Parjalo hamu. Jalan hamu, jalan hamu, hula-hula tai. Iya. Oh, TPH. Iya, iya do, parhua kiri, parade. Sipir tondi, buka hamu sipir tondi tuson. Sipir tondi. Iya. Digoar sipir tondi parmusik torso. Parroha hamu lapangan parmusik nami. Uduti hamu jo musik i, manjabut sipir tondi on. Amangboru nami dohot namboru nami. Sai luju-luju ma tong pansalongan. Ya, udut ma hamu inang di ingananmu. Uduti hamu ma amangboru. Icat. Tu torop angka pomparan di hamu. Asa torop maribur ma i antong. Laho ganda angka pasu-pasu jala las ni roha di hamu. Asa huampehon hami ma ulos ni pamatangmuna on. Asa songon nidok ni situatua ma dohononnami. Andor hatiti ma antong togu-togu ni lombu. Andor halungka ma togu-togu ni horbo. Nangnang saur matua ma antong amangborungku, namborungku. Pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa i ma sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Sai dipasaut Debata ma tua di hamu. Jala hot ma antong hamu diparorot. Asa sahat ma solu, sahat ma antong tinogu tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Asa sahat ma saluhutna huampehon hami ulos na ganjang on, ulos sitorop rambu on. Sahat ma luhut hamu tu panggabean dohot tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Amang pande nami, asa huampehon hami ma ulos ni pamatang ni amangboru nami on. Asa baen damang ma na hombar tusi. Musik. Oke. Asa sahat angka na uli. Ai songon dia do. Sahat. Sai manuk, sahat ma i amangboru. Mauliate. Tiga nai. Horas ma, horas. Moro ma hamu, moro ma. Masuk situasi hopping. Asa ditangihon Debata ma saluhutna i, gabe silas ni roha ma di hamu i, nang pamujion tu hita saluhutna. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Naeng pasahaton nami ma tutu ulos siganjang rambu on tu hamu. Sai sahat ma hita tu jala tongtong di bagasan panggabean. Amang pande nami, naeng pasahaton nami ma tutu ulos on di tonga-tonga ni amangboru nami. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Iya. I do, on do be ha. Pasahat hamu ma. Ulos na ganjang sitorop rambu i. Jala hamu hula-hulanta i, jala hamu. Iya. Jala hula-hulanta i. I do, horas. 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 Hami nuaeng pasahathon ulos na ginjang sitorop rambu. Mangulosi badan ma on di hamuna, mangulosi tondi hamu Tuhanta Jahowa ma na pasahathon pasu-pasuna di hamu. Sai helanami dohot borunami. Gabe, gabe. Damang na uli. Ketua, ini dia ketua, sopo ketua. Ala asi dohot holong na sambing do mandongani hita ganup marsadasada, boi hita tolhas mangula siulaonta di mambahen pemberkatan nikah di si Pratama dohot si Peni. Jadi ro do au anggi, hami na tolu namborum, sian Cilodong, sian Cijantung, dohot Sampulo Samosir. Jadi on ma gantini songon tortornami tu ho, anggingku, maengku. Hutodo hian do ho nian asa laho parmaengku. Hape pintor ro Sihombing. Alana nga hupapungu hian asethu di Samosir. Bobo do i. Las kede ombus-ombus di tonga-tonga gulana. Jadi, hami marende ma hami na tolu, tung so denggan pe soaranami, antusi hamu ma i bagasan rohamu. Alana lembur do torus. Konser torus. Jadi, hupaido ma endenami tu parmusiknami. Boru hasionku, boru panggoaranku. Anggo pe tangkas do. Di hamu hula-hulangku, sai dihok hamu saweran. Boi, boi, pos ma rohami to. Anggo hami angka amangmu. Pasti do baenonnami angka na tingkos i. Horas pe ijalo do. Boi, boi. Alana antar pulau hita. Ison ho, ai dia, Sindra. Pulau Batam. Ama ni aha do on? Sindra Simbolon, urupi ma jo paribanmuna on dohot ibotom on. Boru hasianku, boru panggoaranku, na basa. Na basa. Na magodang do daborku, jala ditongtong diramoti Tuhan i. Boru hasianku, boru panggoaranku, na lagu, na lagu. Jumahon na marsumatangga i, asa tandahon boru ni raja. Pos ma roha di na boanonku dohot di tangiangku. Anggiat gabe jolma haseon, sioloi poda. Ho do boru hasianku, ihuthon ni anggi ibotomi, na mangajari huhut mangajuaju, asa sada hamu songon na ionaki. Sai unang lupa ho di sasude na podanki. On burju jala ungkap roha. Ho do borungku, sibahen sangap ia, asa tanda nami boru Silitonga. I do boru Silitonga, sai tor sai ro do ilu ibaen. Boru hasianku, boru panghalajungku, na basa, na basa. Boru hasianku, boru panggoaranku, na lagu, na lagu. Burju ma ho anggingku Pedi. Asi andapot na sinta ni roha. Ho do on. Sai unang lupa ho di sasude na godang i, ingkon burju jala unang ginjang roha. Ho do borungku, sibaen sangap i dia, asa tanda ma ho inang boru Silitonga. Asa tanda ma ho inang boru Silitonga. Ima, ima boru Silitonga i. Lain dari Putri. Boru Silitonga. Molo si Putri asing do endena, anggo on boru hasianku do endena on. Ingkon ho ma borungku nampunasa on, di na onom on ndang dilean on. Jadi on dititiphon tu namborum Ompu Jeremi do. Dipasahat on jammi umakku na hinan ma on. Boru Pardede, boru bu. Jadi hikma ni jam on ma ito. Kala mode do anggo mode ni on, alai molo on momentum di ho di bagasan roham. Ingot tingki mamuji Tuhanta, malo ho mamangke tingki manganjuanju angka sude sanak saudara na adong dison dohot na di keluarga Silitonga. Asa sibuat dame ma ho, gabe perekat ma ho di tongatonga ni keluarga. Pangke itongku ma on jammi ompungmon, nga hudok ia namborumon on ndang dilean on, hot tu ho do dipasahat on da. Selamat ma ho mamangke itongku da. Haru tu ahu ndang dilean on jammi ompung borum na cantik on, horas ma da borungku da, horas hela da. Ingot hamu ma. Hikma nai ma da itongku, horas ma jala gabe. Penggeng saur matua ma hamu, saur matua. Paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. I ma jo na boi tu hasuhuton hupasahat. Jadi tu hamu pengantin, dison ro hami marga Silitonga do na adong di Batam on. Jadi sidohononku tu hamu, hamu na mamungka rumah tangga, ingkon Tuhan i do baenonmuna dasar ni rumah tanggamuna. I ma ingot hamu. Unang baen hamu kemewahan manang harta membinahi rumah tangga. Alai taburilah dengan kasih sayang. Songon hata ni Tuhanta nangkin di gareja tangkas do hubege. Tung na so sirang anggo so sinirang ni hamatean. I ma ingot hamu padua. Jadi tu joloan ni ari on, ingkon hot do rumah tanggamuna asa tarpasupasu hamu. Molo masa silam, sudahlah. Pokokna rumah tanggamuna bina hamu dengan dasar kasih Tuhan. I ma na boi hupasahat. Ba songon hata ni natuatua ma dohononku. Ombun na rumiris ma ninna tu ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe torop, jala sioloi Tuhan. Asa hupasahat hami ma ulos na ganjang on, ulos sitorop rambu on. Asa sahat ma tong di hamu panggabean parhorasan, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Amang pande nami, baen damang ma hombar na gondang na hombar tusi. Iya, jadi di hita na mardongan tubu, sotung pintor mulak jo hita, ala pasahathon angka ulos taripar dope hita annon. Adong dongan nami laho mangampehon tu horong ni amangborunta. Ate, di hita na mardongan tubu, unang intor lari sada-sada. Mauliate ma di hamu raja ni huta nami. Anggaran dasar na dipatupa hami songon ulos siganjang rambu, ulos na rara, pasahaton nami tu kedua mempelai. Jadi, na roha nami, sebelum didok hami hata nami, adong sian hita laho mandok hata. Ya. Angka intermezzo ma i. Jadi, gabe jala horas ma di hita saluhutna. Jadi, dulu tu di hamu pengantin. Di nangkaning tutu, di na pagi nunga dipataru tutu hamu tu bagas jolo ni Tuhanta. I ma na pahothon parsaripeon hamu tu bagas jolo ni Tuhanta marhite naposona. Jadi, peop hamu ma hata ni Tuhanta i di parngoluanmuna tu joloan ni ari. Asa tongtong hamu di bagasan pangaramotion ni Tuhan tu joloan ni ari. Jadi songon hami ro sian dongan sahuta manang STM ni natorasmuna, di hamu boru nang helanami dison. Peop hamu ma hata ni Tuhan i. Molo marpos ni roha hamu tu Tuhan i, sai na lehononna do pangidoanmuna tu joloan ni ari. Jala maranak marboru ma tutu hamu tu joloan ni ari, dipasupasu Tuhan, ditumpaki Tuhan ma langkamuna tu joloan ni ari. Tongtong songon i di dainang natorasmu dongan sahuta nami. Penggeng ma hamu saur matua. na paihutihut pahompumuna tu joloan ni ari. Huhut mardohot marnini. Songon i ma hata sian hami dongan se-STM ni natorasmu, gabe jala horas ma sian hami. Pinta hamu. Jadilah keluarga kebanggaan dari orang tua. Intinya, takut akan Tuhan. Hari ini dimulai dari titik nol, yang selama pacaran masih jaim-jaim, mungkin setelah berkeluarga semua akan terbuka. Dan kami percaya untuk kedua mempelai menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Iya, jadi i ma hata sian hami, tu pande nami. Alana gabe, gabe. Mangulosi ma hami songon ulos holong marhite dongan sahuta. Baen hamu ma na ribur-ribur i ma baen hamu. Oh, lama, lama. Gabe jala horas. Iya. Edo. Iya. Sai paia ma Jesus di ngolunta, hangoluan manang hata i. Holan Jesus do mian di rohanta, di ngolunta, na las ni roha. Holong ni Tuhan i sude na tinopana i. Iya. Sai paia ma Jesus. Mauliate tulang. Hangoluan manang hata i. Do mian di rohanta, di ngolunta, na las ni roha. Holong ni Tuhan i sude na tinopana i. Marhite naposona, Tondi ni Debata, marhite holongnami, pasupasuonnami ma tutu hamu pahompunami, sai anggiat ma gabe rumah tangga sitiruon hamu di tongatonga ni keluarga besar Silitonga, songon i di tongatonga ni keluarga besar Sihombing Lumban Toruan. Marhite holongnami, nunga dipasahat hami parbue pir, songon na nidok ni situatua ma dohononnami di hamu pahompunami na dua, pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansaloman. Pir ma tondi ni pahompunami, naung mamungka rumah tangga na imbaru hamu, lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Bintang na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua, anak dohot boru pe di hamu pahompunami riris, donganmuna ma i saur matua. Saur-saur nami ma hatanami marhite tulang rorobot, tung songon dia pe annon ompung, parbue ni holongnami, pintanami ma tu Amanta na martua Debata, marhite ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu, mangulosi daging, mangulosi tondimuna ma on, pintanami tu Amanta na martua Debata. I ma sahat ni hata sian hami, tulang rorobotmuna marga Siahaan. Mauliate ma di ulaonta sadari on, mauliate tu Tuhanta. Boti ma raja ni amangboru. Mauliate rajanami. Mauliate do tutu di siala gokhon dohot joujoumuna, berenami dohot borunami. Ro do hami dison bona tulangmuna Tampubolon na sian Lumban Guguk. Asa tangkas rupani dipabotohon hamuna amangboru. Jadi dohot do hami marlas ni roha di apala tingki on, i ma di pamasumasuon ni pahompunami. Di las ni rohanami i, tung songon on pe haroronami torop so piga, tangkas do diboto hamuna hami na di Lumban Guguk, songon i na di pangarantoan on. Sotung ma mangkurangi di las ni rohamuna. Molo cerita namboru, hami ndang boi lewat sian Lumban Guguk molo so hujou hami namborunami na di Siranggiting. I ma tutu rajanami. I ma na tangkas dohononnami. Alai tong songon i nunga sahat ma tutu hata na uli hata na denggan. Songon na nidok ni umpasa ni natuatua na mandokkon: Eme na marbiur di topak ni hariara. Sai penggeng saur matua ma hamu sitorop pinompar jala maribur matangkang huhut manjuara. Asa andor halumpang ma togutogu ni lombu binoan tu onan gambiri. Sai penggeng saur matua ma hamu marnini dohot marnono huhut mairingiring pahompu. Emma tutu. Songon i ma tong dohononnami tu pahompunami. Ya, kami ucapkan selamat berbahagia. Kiranya firman Tuhan yang kalian dengarkan tadi, jadikanlah itu menjadi bekal kalian di dalam berumah tangga. Jadikan kasih sebagai pengikat antara kalian berdua. Ya, Opung ya, kami tulangmu Tampubolon yang dari kampung nenekmu. Kami adanya di Batam ini. Songon i do tong, kami menyampaikan apa yang disampaikan dari kampung. Ya, dohononnami ma tutu, tong do songon dok ni sijolojolo tubu i. Di ginjang ma arirang, di toru ma panggomgoman. Badanmuna na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Emma tutu. Asa denggan ulos sirara, ramos ramburambuna, sisina marsimata, marsirat di pusuna. Manumpak ma tong Amanta Martua Debata, dilehon di hita pasupasuna. Tubuan anak ma hamu na marsangap dohot boru na martua. Emma tutu. Tubu ma halosi di polak ni pintu batu. Hami tulangmu na mamasumasu, alai hami tulangmu na mangulosi, alai Tuhanta do anggo na masumasu. Emma tutu. Asa sahatsahat ni solu, sahat ni binsar ni mata ni ari. Pasahatonnami ma tutu songon ulos tanda holongnami tu hamuna, sahat ma hamu leleng mangolu diiringiring Tuhan ganup ari. Emma tutu. I ma hata sian hami bona tulang, boti ma. Mauliate ma rajanami. Di pahompunami di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, dohot do hami marlas ni roha huhut pasahathon tangiang dohot pasupasu na sian Amanta na martua Debata. Sidohononku ma i tu namborungku dohot tu amangborungku. Las ma roham amangboru, martinangi marbinege do Amanta na martua Debata di saluhut pangidoanmuna. Alani tangiangnami tu Amanta na martua Debata, dohononnami ma songon na nidok ni natuatua: Sai manortornortor do antong pidong sirubaruba, ala sai marendeende pidong sitabitabi. Sai marudutudut ma di hamu angka silas ni roha, ala sai manumpak Ompunta Mulajadi, i ma Amanta na martua Debata. Emma tutu, tulang. Togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu sahat tu na saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu, tulang. Hamu kedua mempelai, dison ro do hami ompungmuna marga Pardede, i ma tulang ni bapa. Las rohanami, tangiangnami tu Amanta na martua Debata, anggiat rumah tangga na baru na pinungkamuna di bagasan sadari on. Martinangi marbinege ma antong Amanta na martua Debata di saluhut pangidoanta. Las rohanami, alani ro do hami pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu, songon parhiteannami mangido tangiang tu Amanta na martua Debata, asa anggiat nian rumah tangga na baru na pinungkamuna, jongjong ma Debata di tongatonga ni keluargamuna, asa dame ni Debata na sumurung na gabe ondolan di tongatonga ni keluargamuna. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, sai manumpak ma Amanta na martua Debata, asa tongtong hamu di bagasan panggabean, diporsan ma tong hamu, asa tongtong hamu di bagasan hahipason. Ditean ma hamu, asa tongtong hamu di bagasan hamoraon. Asa tangki ma jala balang, galigang jala garege, sai tubu ma di hamu angka anak sipantahi ulubalang dohot boru na gabe raja pareme. Satongka do arirang molo peak di bona ni onan. Badanmuna tong na so ra sirang, tondimu ma marsigomgom. Ima tutu, tulang. Ima tutu. Sian hami, tulangmuna Raja Pardede. Atas nama keluarga mengucapkan berbahagia buatmu bere dan buat ama. Ini doa kami selama ini agar bere kami memiliki pendamping yang takut akan Tuhan. Bagaimana bere kami Olip, nga huanggap on apala berengku kandung. Jala ianggap on do ahu apala tulang na kandung. Pesan tulang, bagaimana pelayananmu di GPI Pambel? Lebih dari itu engkau akan lakukan di GPI Batu Aji Lama, ya bere? Dan doa tulang, bere dan tama menjadi keluarga yang bahagia. Itu saja, mungkin nasihat-nasihat yang lain, mungkin ada waktu yang akan kami sampaikan. Dan sebagai ada janji Riki kepada bere, dia akan sampaikan kepadamu. Horas, puji Tuhan. Selamat berbahagia buat bereku Olivia Silitonga. Walaupun kau kakakku, udah kuanggap juga kau bereku. Kita udah lama kenalan semenjak 2011, sudah lama, cukup lama lah. Jadi, udah jadilah kalian berumah tangga sekarang, bersama-samalah kalian takut akan Tuhan, maka terbentuklah keluarga kalian menjadi baik. Dan juga ada janjiku dari tahun 2018 samamu, kukasihkan emas nanti samamu waktu menikah. Dan inilah janjiku kutepati pada saat hari ini. Jangan lihat nilai darinya, lihatlah dari ketulusan tulangmu ini memberi ke kau. Oke? Uduti hamu ma raja nami. Mauliate ma, na dung sahat do ia tu hami sian tulang, ahu pe manambai saotik angka hata gabe hata pasu naung pinasahat ni bapa udangku, hami na mardongan tubu. Jadi khusus do tu hatangkon tu berengku si Olivia, si Gabe ma tulang. Panggilannya si Penny ya. Jadi kami tulangmu turut berbahagia. Nga dapotmu be sirongkap ni tondim. Huboto do ho, au sangat-sangat mengacungkan jempol do tu ho. Oh, wanita yang tangguh. Jadi tetap perjuangkan ketangguhanmu. Saya tahu perjuanganmu, bere. Saya mengangkat jempol, saya jempolin bereku si Olivia, si Penny. Jadi begitu juga ke bereku si Hombing. Jadi binalah keluarga baru kalian di dalam Tuhan, andalkanlah Tuhan. Tetaplah mengandalkan Tuhan. Saya tahu si Penny ini, bere saya ini aktif di dalam pelayanan. Dia boleh bertahan sampai pada saat ini karena Tuhan. Saya percaya. Jadi andalkan tetap Tuhan. Cari dahulu kerajaan Allah, maka semuanya akan ditambahkan. Jadi tung songon i pe di haroro nami tulangmu. Na so boi pe dohot na tulangmu ala ni angka halangan na uli, las ma roham ate bere. Olo tulang, olo tulang. Jadi songon hata ni situatua ma dohononku, balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimu do berengku na dua gabe, asal ma denggan hamu marsipaolooloan. Ima tutu, tulang. Bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe di hamu riris, boru pe tung torop, donganmu ma saur matua. Ima tutu. Sahat, sahat di solu ma, sahat ma tu labuan. Sehat-sehat ma hamu, sai tongtong ma didongani Tuhan. Songon i ma hata sian hami, tulangmu Manu. Mauliate ma, hubereng sanga. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu raja pamoruon nami. Gabe, gabe, raja nami. Hulahula nami. Parbue ni holong nami. Atik adong sidohononmuna, hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Mauliate. Gabe ma di hamu saluhutna horong ni hulahula nami. Raja i, raja ni hulahula nami marga Manurung. Tulang nami Pardede, tulang rorobot nami Siahaan, bona tulang nami Tampubolon. Hulahula martinodohon Gultom dohot hulahula na marjae Sinaga. Raja nami, raja bolon. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, ndang sundat inna sangkot pudung, atik pe so gabe palia. Ndang sundat raja nami, pasahaton nami, parsombaon nami, songon palashon rohamuna, somba ni uhum nami. Atik pe sibahenon nami na so sadia i. Tung songon dia pe annon na boi hupasahat hami songon somba ni uhum nami di hamu raja ni hulahula nami saluhutna. Sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Tangiangmuna i ma raja nami, na digomgom Amanta na martua Debata. Mauliate ma di hamuna raja ni pamoruon nami, hami pe dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa bagot na marhalto ma inna na tubu di agatan ni robean. Ba horas ma hami na manjalo, lam tu gandana ma pasupasu di hamuna na naeng pasahat nami ma hami sian horong ni hulahula, sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Boi do i manondangi sasude. Holan ho, ai holan ho do hasian. Sai tu ho, sai tu ho do rohangki. Anggiat Maria, holong di rohangki, holong di roha salelengna. Holan ho, ai holan ho do hasian. Sai tu ho, sai tu ho do rohangki. Salelengna. Torop pe bintang na di langit hasian, sigara di api sada do. Torop sibalu na uli hasian, tinada ni holong ni roha salelengna. Ro do ahu sian luat na dao i, laho mangarampothon ho, o ito na uli lagu. Godang ampara sualus do i, godang ampara susuruk do i, godang ampara hubolus do i, godang ampara subolus do i. Unang ho huduti arta sianan, unang ho huduti rupa sianan, ai arta na sinari do i, rupa pe sisatongkin do i, ai arta na sinari do i, rupa pe sisatongkin do i. Beha roham di ahu manusia. Unang ho huduti arta sianan, unang ho huduti rupa sianan, ai arta na sinari do i, rupa pe sisatongkin do i, ai arta na sinari do i, rupa pe sisatongkin do i. Iya. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang bembeng, balik serser ma salendang, balik serser ma salendang bembeng. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang bembeng. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang bembeng. Ia, on dope ia. Jala hamu ma, jala hamu ma pengantin i. I do. Sanggarito, laho baen huru-huruanta. Jolo sininju marga. Dapot tuturan da. Ia, jala hamu ma. Jala hamu ma pengantin. Ito parsalendang na rara, daboru-boru do hamuna da. Ia. Horas. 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 Simatua ni abangmu parkarawang. Jadi molo abang i nuaeng lagi marsahit, ndang boi ro nasida, molo tung pe na di Batam hami mewakili, las ma rohamuna, sahat ma tangiangnami sian hami hulahula naposo tu hamu berenami, asa anggiat hatop hamu dililiti andormuna. Tarlumobi ma di borunami, si Detta, angkangmu. Sai hatop ma ho boru, dililiti andormu, sahat ma tangiangnami saluhutna hulahulamuna tu hamu, tarlumobi di hamu pinompar ni namborunami saluhutna. Molo tung pe ndang hupatorang di bagasan tingki namboru, nga diboto hamu di angka partuturonta, ia namborunami ma na mamupus hamu di amangborunami marga i marga Lumbantoruan. Di sian hami hulahula naposo, selamat berbahagia ma di berenami, i ma sian hami hulahula naposo. Jadi molo di pamoruonnami, ro do hami, ro do hami, dison do jongjong do hami sian hulahulamuna naposo Pardede. I ma di acara pernikahan laenami dohot ibotonami. Parjolo mandokkon selamat ma di hamu na dua. Semoga menjadi keluarga na diberkati Tuhan, jala menjadi keluarga yang berbahagia. Jadi dison ro do hami mamboan ulos siganjang rambu. Molo ulos on, ulos ni daging do on. Ianggo ulos ni tondi, sian Tuhanta do. Jadi songon na didok umpasa ma, asa nian sispang ma jonok tu panggomgoman, badanmuna na so sirang, tondimuna marsigomgoman. Emma tutu. Giring-giring ma tu gosta-gosta, tu boras ni singkoru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Emma tutu. Dengke ni sale-sale, dengke ni Simamora. Tamba ni na gabe, sai tibu ma hamu mamora. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat di binsar ni mata ni ari. Sonari dipasahat hami ma ulos siganjang rambu on. Sai leleng ma hamu mangolu, jala diiring-iringi Tuhan ganup ari. Boti ma. Emma tutu. Uduti hamu rajanami. Mauliate ma di hulahula na marhahamaranggi. Andorang so hupasahat hami hata na uli hata na denggan sian tulang dohot bona tulang, parjolo sahali hupasahat hami ma jo tu pengurus ni punguannami. Di ibeberenami keluarga Sihombing boru Simanjuntak. Sahat do gokhon dohot joujoumuna bere tu keluarga besar Marpaung na adong di Batu Aji on. Jadi ro do hami son sekitar 7 KK ma hami. Las ma roham da. Artina i ma rap keterbatasan. Boi do badanonta 30, alai ndang i. Na penting huhadiri hami undangan ni berenami di bagasan tingki on. Asa dohononnami ma tu ibeberenami, andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng ma berenami, paihutihut pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu marnono. I ma hatanami tu hamu. Tulang ini mungkin nomor ketiga ini ya, kalau salah tiga ya. Nga tolu ra na huadopi ulaon ni beberengkon. Terakhir di Batu Aji Baru, Tarseda. Mungkin 2-3 tahun yang lalu, nggak tahu saya. Sebelum kopi kayaknya, ya. Nah, jadi untuk pengantin juga, pahompu kami, ya. Kiranya keluarga ini keluarga yang berbahagia. Tunjukkanlah keluargamu ini keluarga orang Kristen. Di mana pun kamu tinggal, ya. Asa dohonon nami songon dok ni situatua, balintang ma inna pagabe, tumundalhon siadoan. Arimuna ma gabe, pahompu nami na dua, asal ma olo hamu marsipaolooloan. Asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe ndang torop. Songon i ma hata sian hami, tulang mangihut manang tulang Rorobot Marpaung. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, pasahat hami ma tu hamuna hulahula Simanjuntak. Sidohonon nami di hela nami dohot boru nami. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua, boru nami dohot hela nami, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Molo pe hupasahat hami annon ulos on tu pahompu nami, uli las ma roha ni hela nami dohot boru nami. Di ompu, pahompu kami, pesan singkat dari ompung ini adanya. Pertama, hendaklah kalian satu daging. Kedua, jangan pernah meninggalkan komitmen pernikahan. Tidak ada kata cerai. Ketiga, saling melayani di dalam rumah tangga, di dalam suka dan duka. Ya, ompung, ya. Pesan singkat dari ompung. Aridang ma peak di tongonan, badanmuna ma na so sirang, tondimuna marsigomgoman. Ima tutu. Tangiang nami ma marhite ulos na hapal, ulos siganjang rambu on. Dohononku ma umpasa ni Sidimpuan tu ho. Laho hamu tu Sidimpuan, unang lupa hamu mangalangka sibangkuan dohot laho tu Batu na Dua. Nung sahat hamu tu parhorasan tu panggabean, unang lupa hamu di poda na tuatua dohot keluarga berencana. Ya. Ima tutu. Na mangihut muse, on ma dalan nami, pinta nami tu Amanta Martua Debata, molo pe songon on hupasahat hami marhite angka punguanta, las ma roha ni pahompu nami na dua. Asa dohonon nami, selamat berbahagia, happy wedding. Ya. Na parpudi, asa hau sigalagala ma panjagitan ni singkang jengkus. Tu dia pahompu nami boru dohot bao mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhanta. Jadi songon i ma sian hami, sian pengurus ni BPPA Kota Batam wilayah 5 dohot Marlegot, hupasahat hami ma tu dongan tubu nami. Sidok boti ma hami. Di hamu bere nami nang boru nami, ro do hami tutu tulangmuna dohot bona tulangmuna, Raja Simanjuntak. Manggohi gokhon dohot joujoumuna, i ma di ulaon ni pamasumasuon ni pahompu nami apala di tingki on. Na dohot do hami tutu marlas ni roha mangkalashon ulaonta sadari on. Sai anggiat ma tutu angka tangiang, angka pangidoan na tapasahat tu Amanta Debata, martinangi ma tutu Amanta Debata, sai dipasauthon ma i tutu tu pahompu nami na dua dison. Di hamu bere nami dohot boru nami, ganjang ma umurmu tutu di na laho paihutihut angka pomparanmuna. Asa saut ma tutu songon hata ni situatua. Tangiang nami ma tutu asa saut ma songon hata ni situatua. Asa tubu ma inna tambisu di toru ni pinasa. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk jala boru na uli basa. Naeng pasahaton nami ma tutu ulos siganjang rambu, ulos na hapal. Parhitean nami ma i tutu mangido tangiang tu Amanta Debata. Asa saut ma hata songon hata ni na tuatua. Asa tubu ma halosi di atas ni pintu batu. Tubu ma halosi di atas ni pintu batu, tung hami ompungmu pe na mangulosi, Tuhanta ma anggo na mamasumasu. Mamasumasu. Nuaeng pe parmusik nami. Naeng torop ni pomparan. Toho do i songon hata ni natuatua na mandok. Napuran do inna digomgom tangan, ulos digomgom tondi. Hamu do tutu tulang nami mangulosi badan. Sai Tuhanta i ma na mangulosi tondi. I do tutu di hamu raja nami. Hami pe nga mangarade na manjalo ulos na ganjang sitorop rambu na laho pasahatonmu tu anakkon nami, pahompumuna on, beremuna on. Nuaeng pe di hamu parmusik nami songon pangidoan ni tulang nami nangkaning. di pardalanan Jesus di jolongku. Songon dia do. Disi ma na hujalo hami raja nami. Oke, oke. Gabe jala horas. Baen hamu jalang-jalangta tu hula-hulanta. I do. Oh, tapi ya. Jesus di ngolungku. Holong ni. Di ngolu, oh, sombaonku. Usona mardalan rap ho, huboto do tangkas pangomoonmu, diiring-iring ho dalanki, sahat ro di ujung ni pardalanku. Togu ma ahu jonok tu lambungmi. Tu lambungmi. Iya, hei, iya. Pardalanku, togu ma ahu jonok tu lambungmi. Iya, iya. La, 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 la. Haleluya. Ya, semua. Semua nyanyi, semua. Angkat tangan. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Sorak. Oh, ya. Soraklah, haleluya. Angkat tangan. Soraklah, haleluya. Haleluya. Ya. Tangan di atas. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Asa mangarade ma hamu hulahula nami Raja i Simanjuntak. I ma tulang ni ianakhon nami manang sijalo tintin marangkup. Mangarade ma hamu raja i hulahula nami Simanjuntak. Ya. Simanjuntak. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Ya, rame-rame semua. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Tangan di atas. Haleluya. Iya, iya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Holan organ. Oh, horas, horas. Mauliate. Horas. Ia ma tutu keluarga na uli, keluarga na denggan tu joloan on, i ma pangidoan nami. Alai di siala ni i, gabe, raja nami, parjolo ma dohonon nami songon tu iboto nami dohot lae nami dison. Rap hamu bona ni suhut. Ito lae, digokkon do joujoumuna tu hami, nunga marnatampak hami hulahulamuna dison. Di las ni rohamuna, tong do marlas ni roha hami horong ni hulahulamuna. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang dohonon nami di hamuna lae nami dohot iboto nami. Asa dohononku ma tu iboto nami dohot lae nami di partingkian on. Asa anggiat ma tutu tu joloan on, Tuhan ma na mamasumasu keluarga ni lae nami dohot iboto nami tu joloan on. Asa songon na nidokkon ni situatua, andor hadumpa togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Emma tutu. Di ho bere, boru, hasian, on ma hami tulangmu dohot hamu. Pengantin, dengar itu, Bu, pengantin. Bere, pinta kami sama Tuhan, kiranya keluarga kalian itu keluarga yang berbahagia untuk kelak di hari kemudian. Asa dohonon nami ma bere, hot pe jabu i, hot do i margulanggulang. Sian dia pe ho bere mangalap boru, tong ho i boru ni tulang. Emma tutu. Bere, dengar. Ini tulangmu datang dari Sipahutar jauh-jauh, datang ke parserahan Pulau Batam untuk merasakan berbahagia apa yang kalian rasakan. Gitu juga kami dari tulangmu. Pinta kami sama Tuhan, kiranya kalian itu keluarga berbahagia di hari kelak. Songon na nidokkon ni situatua ma dohonon nami bere dohot ho boru hasian. Pinantikhon hutur di topi ni tapian. Tu dia berengku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa harangan ni sidulang, hatubuan ni renggerengge. Gabe ma hamu martulang, horas ma hami marbere. Emma tutu. Dison bere dohot ho boru, nunga marnatampak hami tulangmu dohot amongmu, giot pasahat ulos holong, i ma ulos na hapal siganjang rambu. Asa anggiat ma, parhitean do i bere dohot boru. Anggiat ma tutu Tuhanta pardenggan basa na mamasumasu di tonga ni keluargamuna. Andorang so pasahat hami on bere dohot boru, asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean di Tigaras. Dung hupasahat hami ulos holongnami on tu hamu berenami dohot borumu, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Nuaeng pe, ala dison do tulangmu Manangkas Rosan Sipahutar. Laos dison ma hami pasahathon holongnami dohot manogu hamuna, berenami dohot borunami. Partingkian on hupasahat ma tu pahompu. Jadi, mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata. Gabe, gabe, raja. Tongtong do dilehon di hita hahipason sahat tu partingkian on. Di hamu ibotonami dohot laenami marga Sihombing. Mauliate ma parjolo di naung sahat gokhon dohot joujoumuna tu tongatonga ni punguanta na adong di sektor Marlegot. I ma di haroro ni punguanta, tung torop sopik, di partingkian on, naung parjolo do nangkin deba marsijoloan-joloan i nangkiningan. Jadi, dison hami jongjong ma mewakili sian sektor na adong sektor Marlegot. Jadi, di hamuna ibotonami dohot laenami, adong do tapatupa anggaranta di sektor, i ma punguan Simanjuntak Sitolu Sada i na adong sektor. Asa pasahatonnami ma di bagasan partingkian on, tung so sadia pe annon isi ni anggaranta i, sian dos ni rohanta jala kesepakatanta do i di angka ari naung salpu. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa tintin ma na sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa ni punguanta laho manumpahi ulaonta di ari sadari on, Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Emma tutu. Suang songon i ma nang di hamuna berenami dohot borunami. Gabe, rajanami, gabe. Pintanami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma tutu di keluarga na imbaru, keluarga sitiruon ma tu joloan ni ari on, jala dipasupasu Tuhan ma, jala anggiat berbahagia ma tu selamana. Jadi asa dohonon songon na nidok ni situatua, andor hatiti ma togutogu ni horbo, andor hadungka togutogu ni lombu. Nangnang saur matua ma ibotongku dohot laengku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi, molo tung pe pasahatonnami di bagasan partingkian on songon ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Pintanami ma on tu Amanta na martua Debata, anggiat tu joloan ni ari on dilehon di hamu angka ganjang ni umur, hapal ni angka pansamotan, jala sitorop pinompar tu joloan ni ari on. Songon i ma jo hata saotik na boi pasahat hami sian punguanta Simanjuntak Sitolu Sada i na adong di sektor Marlegot. Pasahat hami ma muse tu natuatua nami. Mauliate. Diamithon hami ma i, rajanami. Nuaeng pe, rajanami, las ni rohanami sian hami pargalingonmuna marga Sihombing. Molo tung pe di hajongjongannami hujalanhon hami tu hamu songon sombasombanami, dalannami palashon roha ni hamu, hulahulanami. Tes satu. Tes, tes. Amanta raja dohot inanta soripada. Adong do hata ni natuatua na mandok: Sinuan bulu inna ndang sangkot anggo so palia. Tama do pasahaton somba ni uhum tu horong ni hulahula, na tama pe sipatupaon na otik so sadia. Di hamu rajanami, inang soripada, molo tung pe di hajongjongannami hupasahat hami dalannami manomba hamuna, adong do hata ni natuatua na mandokkon: Tinaba inna hau gulanggulang, baen handang ma i di balian. Molo huboan tutu iba maradophon hamu saluhutna hulahulanami, sai tiur ma di hami angka parsaulian. I do tutu di hamu rajanami, molo tung pe di hajongjongannami hupasahat hami somba ni uhum hami tu hamu, nang ro ma hami mandapothon hamu tu hajongjonganmuna. Boti ma raja bolon, inang soripada. Sidok boti ma hami. Di hamuna parmusiknami, ala naeng pasahat holong nama hami tu berenami dohot borunami. Di siala ni i, baen hamu ma musik Dalam Yesus Kita Bersaudara. Tiga Bersaudara. Iya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Iya, dalam Yesus kita bersaudara. Iya. Oi. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada kemenangan. Ya, sekarang dan selamanya. Pasahat hamu ma benda ni holongmuna i. Ada kemenangan. Jalan ulaonta i, jalan. Jalan tulangta i. Marlojong ahu Tuhan, tu hambirang silangmi, mangido ahu sian Ho asi ni roha. Alani ale Tuhan, tangan di atas. Ya, semua. Sogot di jolo di na sonang. Alani ale Tuhan, tambah na sonang. Sogot di jolo di hasonangan. Ro do ahu Tuhan, nuaeng tu adopanmi, na marsak do rohangki marningot dosangki. Iya, iya, Tuhan. Iya, tangan di atas. Sogot di jolo di hasonangan. Iya, iya. Alani ale Tuhan, tambah na sonang. Sogot di jolo. Marbaris ma jo hamu hulahula nami dison. Asa togu hamu beremuna i. I ma ianakhon nami i tu bagas nami. Oh, iya. Matogu, ulos matogu. Raja sipir tondi, boha sitio-tio. Boti ma. Tudia hamu laho mangalangka saluhutna pamoruon nami, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, pasahaton nami ma ulos siganjang rambu on tu hamuna saluhutna. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma na tu parhorasan. Emma tutu. Amang pande nami, baen ma gondang na hombar tusi. Mangarade Sitorus boru Sihombing, Pasaribu boru Sihombing si Rina, Pardosi boru Sihombing Jelita, Sitorus boru Sihombing si Ana, Hutabarat boru Sihombing si Roida. Oke, lanjut. Boru Sihombing Ompung Praskila. Unang ito, boru Sihombing, boru Sihombing. Tetap standby di tempat. Tetap standby di tempat. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Pasahaton nami ma ulos siganjang rambu tu hamuna. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma na tu parhorasan. Emma tutu. Baen hamu ma. Oke, masuk. Masuk ma dongan tubu nami, na adong dope inganan on. Dongan tubu nami Sihombing. Dongan tubu nami, na adong dope inganan on, Sihombing. Baen hamu ma. Hita nangkaning mardongan tubu, masuk ma. Dibuat ma inganan posisina. Adong dope? Adong, adong dope ma. Dongan tubu nami dison. Di sektor Batu Aji. Rapat masuk ma, ndang pola. Di hita na mardongan tubu na tinggal inganan on. Suang songon i paniaran. Ro ma tu jolo. Horas, horas, horas. Jala tongtong ma diramoti Tuhan. Amang pande nami, asa huampehon hami ulos ni amang boru nami. Baen damang na hombar tusi. Anggo pe amang boru. Ulos taripari. Nga singkop be. Horas, horas, horas. Di tingki on, baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe. Langsung, langsung. Jadi, tu hamu ma amang boru nami. Naeng pasahaton nami ma tutu ulos sitorop rambu on tu tongatonga ni amang boru nami di tingki on. Mangkalashon na uli na denggan ma tu angka ari na mangihut, ditumpahi Debata. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Liat tong hamu. Pasupasu sian parbagoson na pinasahat ni naposona i. Bere dohot di ho boru, molo umpasa nga godang dipandok na mangkaholongi ho. sian hami tulangmu, di na laho manogu ho tu bagas, asa bagas parmeaman ni anak, parmeaman ni boru ma i di ho bere, dung huboan hami ho bere tu bagasmuna. Tung songon on pe keadaanna, naung bagas sipaganding tua on ma di ho boru da. Sidohonon nami, molo Debata dibaen hamu di tonga-tonga ni keluargamu, manang aha pe na masa, menak do sude jala denggan. Adong pandohan di na tarsurat i, molo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloan nami. Amen. Berarti molo nga Debata di tonga-tonga ni keluargamu, manang aha pe tantangan dohot rintangan, hamu ma umboto, ala hamu parminggu, ahu sahali-sahali do marminggu mangalusi hatangki. Jadi na pos do di ho bere dohot di ho borungku, molo hita na gulangan nangkin parsipahutar. Molo ro ho Sipahutar, pintor ro ho tu jabu nami da boru. Asa dapot ma songon na nidok ni situa-tua. Asa pinasa ni Siantar godang do rambu-rambuna, pasu-pasu sian hami Simanjuntak, pitu sundut ma i Suadamara. Bere, tangkas do ro hami dison tulangmu. Molo hami tulangmu onom na martinodohon. Tangkas dibereng ho. Molo tulangmu dua nga laho mangaranto tu na so haeahan i. Tinggal ma hami opat nai tulangmu. Molo tulangmu na dua nai kebetulan gawat ni KKB nuaeng ditugashon do sian Kodam 1 Bukit Barisan, mengawas disan, sada nai kebetulan dikirim do sian tim Tengkorak 053, ala ni situasi na gawat di Papua tong. Jadi bere, ndang gabe mangkurangi, nang so dison tulangmu na dua, alai mangkorhon sangap, mangkorhon na denggan na uli ma di keluarga ni berengku dohot borungku. Amen. Tung songon i pe bere, toguon nami ma ho tu bagasmu. Bagas na martua sibaganding tua, songon na hudokkon nangkinan i, asa gabe parmeaman ni anak, parmeaman ni boru ma i di berengku dohot di borungku tu ginjang ni ari. Dung hupasahat hami ulos panogu on di laengku dohot ibotongku. Las roha nami ito dohot lae saluhutna di hamu bere nami saluhutna. Hinorhon ni pasu-pasu ni Debata na dijalomuna, sai anggiat ma antong di pangapudian ni ulaonta di bagasan tingki on, ditangihon Debata ma sude pinta-pinta ni hula-hulamu, tarlumobi ma situan na torop. Sai anggiat ma antong laengku dohot ibotongku, songon na nidok ni natua-tua ma dohonon nami. Asa andor hadumpang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma umur ni laengku dohot ibotongku. Huhut ma pairing-iring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat nama tu na marnono. Emma tutu. Songon i do berengku dohot si Deta. Songon i do huroha bere ni Golmit, Lambiak, mangkuling do ate-ate. I dope huroha partingkian di bere dohot di borungku. Na so dipasahat Debata dope tu ho, i ma dakdanak tubu dohot boru tubu. Pangidoan nami di ulaon ni anggim on, Andi dohot di si Deta. Mangido hami mangelek tu Amanta na martua Debata, asa anggiat dipaherbang Debata tanganna na badia i manjama bortianmu boru, asa ditongos Debata di hamu anak tubu dohot boru tubu. Asa songon na nidok ni situa-tua ma dohononku, asa tangke ma jala ualang, garinggang ma jala garege. Molo tung adong hangalanmu, adong do hami marga Simanjuntak boru pangalualuanmu, asa gabe tongoson ni Debata di ho boru dohot di berengku. I ma boru tubu na bisuk dohot boru na gabe pangalualuanmu. Na pos do roha nami martamiang, antong hita sisada tamiang hita tu Amanta na martua Debata. Dung simpul ulaon on, manimpuli na denggan, manimpuli las ni roha ma on di berengku si Andi dohot borungku si Deta. Pos do roha nami, ndang adong na so tarpatupa Debata. Mujizat akan dilimpahkan. Las ma roha ni berengku si Andi dohot si Deta. Songon i di berengku si Pina, iba bere nami. Sai anggiat ma bere, tor ro rongkapmu tu ginjangan ni ari, ate berengku, nga dia ibana. Dapot na dilulua, jumpang di dalan ni Debata, ditambai Tuhan ma di hamu keluarga ni laengku di ibotongku, siganjang umur jala sitorop pinompar. Tung songon i pe. Ise? Si Pina. Iba bere nami. Tung so dison pe ho bere marbinege ma tondim da bere, asi roha ni Debata, ditongos ma tu ho. Rongkapmu gabe, rongkapmu saur matua tu ginjangan ni ari, sai tor ro hamu muse tu pulo Batam on. Horas ma hamu pamoruon nami marga Sihombing. Horas ma hamu saluhutna pargellengon ni marga Sihombing na adong di pulo Batam on, tarlumobi ma di hahaanggi ni laengku ibotongku, bereng hami do angka na i lojamuna i. Tung songon i pe ulos na boi tarpasahat hami tu ho si Tama dohot borungku, manggomgom ma Amanta na martua Debata, on holan parhitean do on. Bere da, pos rohana i. Jadi amang parmusik nami, ala naeng toguon nami ma i ma bere nami dohot boru tu bagas sibaganding tuana, asa anggiat antong marbinege Amanta na martua Debata di pangidoan ni sude situan na torop, siolo gabe, siolo mamora, ditongos Debata di ho bere anak na bisuk dohot boru na pantas marroha. Pasahat hamu, baen hamu musik. Baen hamu ma musik manogu. Gabe ma, gabe. Jadi, sahalianhon tolu hali da, tolu hali, tolu hali. Iya, loas hamu dalan. Ina di pudi, ina di pudi. Tolu hali, tolu hali. Ayo. Pahinsa, pahinsa hamu. Lagi, lagi, pahinsa. Lagi. Lagi. Mana tuh? Ya, bereng hamu dalan, dalan, dalan. Langsung ke pentas. Langsung ke pentas. Langsung ke pentas. Putar, putar, putar. Langsung ke pentas. Iya. Untuk pengantin. Baen aek sitiotio. Baen aek sitiotio. Hundul ma hamu bere boru. Hundul ma hamu, hundul ma hamu. Hundul. Lanjut. Baen aek sitiotio. Jompu sipir ni tondi. Jompu sipir tondi. Jompu sipir tondi. Jompu sipir tondi. Jopot, jopot. Songon i ma boru. Satu. Dua. Horas. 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 Horas.